Pulan joto nai tongnai ta hoktai bohok sono Ultra Entertainment YouTube channel lam sugo norok thumbnail te title nugi norok boji mangkana te saimang na khaklai tinini ketal video o norok nugi mangkana chini Tripura Rajyo ni khoroksa minister rok ta mahni saka askai chini Tripura sa dophani khoroksa takuk bokhnai bokhnoi white sabano kesak kesilei askai bujangma nugi social media o pura viral ngi tongman jorawo chini khoroksa minister tamohni saka white sabano boba suk khlai bo kok thaisa saimaya tangai hinggang ke mo kaisa Tripura Rajyo ni mungui simise minister tinistar ngai oro sajagai tongo ei borok oro rang kuthile kuthi kurule kurul sawai simi no ok kuplung khlai tongo phiaba Tripura sa do pharok ni bagai kaham lamao thaisa kok saimaya aboni bagai no sini Tripura sa lokurok bai sini Tripura Rajyo ni minister rok te neta rok jikon mikon photo songjak borok sui tok musuk bai goni jago te hinjago sabuni bagai abo sayani bagai awa hai hinjago tangai hinggang ke nung khoroksa tabo sini Tripura Rajyo ni minister te gobang ma kok saimano buskango thangai phiaba tangai saragya rang sajak ni bagai borok buskango thangai kok saragya nung kaham lama khaidi usit kok sadi tamo ni sini Tripura sa tamo wanjai tam kuli au bebak nung usit kok sawi mano nung asukse tabo sini Tripura sa do phano mutangai manai eba kasoi manai hamya lama no kasoi manai muthak manai hinggang ke nung orobo muthangnani nangnai jefro nung wansarok bai rang rijaka bus dajaka sukni dajaka apro hinggang kai Tripura sarok no phaibaidi hinai taringdi tangai hinggang ke nung apro kai vote manani bagai tei tabuk montri manani bagai election kana okai chirik lengti khai Tripura sa dophani lukurok no naitugo rang bai thokayo tei jepro bujago tokjago apro kai mokol nugya ngai tongbayo chini Tripura sa dophani gobang ma elem gunang tei gobang ma sigrung bororok apro kai borok boba ngai thango buhuk tongphano abona tabte bok sona ang sanane musungo norok belai kheno khasina nangnai tangai hinggang ke sini Tripura sa dophani gobang ma sigrung bororok te elem gunang borok abo jas mokol nugui tongkhano nugya hai khai tongo tangai hinggang ke rang kisamisa rejak te masajak ni bagai borok kok saragya borok tomong sini Tripura sarok ni bagai kaham sakai borok ni rank kominai borok ni khitong ngi tongmani khitong khadang wa bebang no sap kai dilek khai rijangnai borok abon bagai sini Tripura sa do pharok luk do pharok ni bagai kok kaham saragya borok jefru pano nainaji social media rogo Tripura sarok ni bagai hamya mangsi sajaknai besirbak tangai hinggang ke orai porai unglainani te bulainani toglainani abo hai kok mangno social media o tabok Tripura Rajyo o chini borom gunang te elem gunang rok ang mongsalia asek borok abo bebak no Tripura sarok ni bagai hamya sawai abo orai porai khainani simino manbayo te mongsa manya tahukte bosong nora boji makam khakleo tinini video asuk tino tinini video no paithok video no naitu mon bagi no bera kino hambai